Sim neej no yog hais tias koj tsis tau quaj, koj yeej tsis paub hais tias leej twg zoo leej twg phem. Koj tsis raug sab, koj yeej tsis paub hais tias mob nqaij. Koj tsis raug thuam, koj yeej tsis paub hais tias koj zoo li cas. Koj tsis raug tsawm, koj yeej tsis paub hais tias tus twg yog tus hlub koj. Koj tsis tu siab, koj yeej tsis paub hais tias koj ntshaw dab tsi. Ua neej nyob tsis muaj leej twg hlub koj npaum li koj hlub koj tus kheej. Tsis muaj leej twg pab tau koj los ntawm koj tus kheej kiag. Li ntawd tsis txhob thuam yus tus kheej hais tias nim tsis zoo, thiab tsis txhob thuam hais tias yus ruam thiab phem. Kav tsij mus kho koj tus kheej kom zoo ib yam li yus lub siab nyiam yom. Ib yam yus nyiam yus tus kheej zoo nkauj li cas, txawj ntse li cas, ces yus kav tsij mus xaiv, kav tsij kho tam sim no, hnub no nkaus yom. Leej twg ua zoo rau yus ces yus ua zoo rau leej twg, leej twg pab yus ces yus pab leej twg, leej twg ntxub yus twb tau, tab mas tus tiag tiag yus tsis tau los ntxub yus tus kheej li yom.